ur tettɛeṭṭil ara tisin n lmir n lɛafya ara iḥekmen ɣef at ddunit s lḥeqq. Yusa-d tikkelt tamezwarut am llufan mebla tazmert, talalit-is tettuxebber-d i wat ddunit s uqemmuc n lmelk Ǧibril. Mi yella d aqcic, isban-asen i wat ddunit s tameslayt-is, s leɛqel-is, deg wayen ixeddem, belli d Ṛebbi i t-id-iceggɛen, ad yuɣal d lbaraka, d leslak i wat ddunit. Ass-agi ad tsellem am akken ibda lxedma-s mi yesɛa 30 n ssna deg leɛmer-is. Amek Ṛebbi icehhed fell-as seg igenni belli illa d mmi-s yeɛzizen ixeddmen lebɣi-ines. Ṭṭulba-s n Sidna Ɛisa ɛeqlen belli illa mebla ddnub, win i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, ad yefk idammen-is iṣfan d lefdi i wid akk itteklen fell-as i leslak. Ɛlaxaṭer illa mebla ddnub, imi illa d ṣṣifa Ṛebbi, ixrek ddnub, iḥekkem fell-as. Aseggas wis 15 n sselṭna-s n Tiberius Qayṣer, awal Ṛebbi ittuceggeɛ ɣer Yeḥya, mmi-s n Zakariya, akken izdeɣ di lxali. Imiren Yeḥya isɛedda tmurt irkul izzin i wasif Urdun, ittbeccir-asen i medden lbatem, yeɛni tarda deg waman ittilin d cchada belli medden-nni ittubatizen ǧǧan abrid-nsen aqdim n ddnub, qerben ɣer Ṛebbi ad ṭalben lɛafu sɣur-s. Kulci iḍra akken i d-inna nnbi Icɛaya. Ila yiwen ittɛeggiḍen di lxali, heggit-as abrid i Ssid, seggem fell-as abrid ɣef ara yeddu, ad yaččar mkul azaɣar, ad yader idurar d iɣallen merra. Ayen iɛewjen ad yuɣal d luqam, iberdan iḥercawen ad msawin, imdanen irkul ad ẓren leslak Ṛebbi. Ataya wayen iseḥfeḍ Yeḥya i lɣaci i d-ittasen ɣur-s ad ttubatizin. Inna-yasen: A dderya n tlefsiwin, anwa ken-ixebbren ad trewlem ɣef leɛquba Ṛebbi mebla ma tetubem s wul? Ur ḥessbet ara imi tellam d arraw n Ibṛahim ad tmenɛem seg wurrif Ṛebbi, annect-agi ur ikfi ara. Ṛebbi izmer ad ixleq dderya Ibṛahim s idɣaɣen-agi lexla. Ters tagelzimt ɣer uẓar n ṭṭejra. Mkul ṭṭejra ur nettarew ara lfakya lɛali, ad tettwagzem, ad tettwadegger ɣer times. Lɣaci n wid inejmaɛen ssutren-as: Acu ihi i tebɣiḍ ad nexdem? Iǧaweb-asen: Win yesɛan sin iqendyar, ad iṣeddeq yiwen i win ur nesɛi ara. Win iččan irwan, ad iṣeddeq ayen i s-iqqimen i win illuẓen. Usan-d ɣur-s imekkasen, wid yettwassnen ɣef lbaṭel-nsen, bɣan ad ttubatizin, ssutren-as: A ccix, acu i aɣ-issefken iwakken ara iban neṭṭixer ɣef ddnub-nneɣ? Iǧaweb-asen: Ur ssutret ara akter n wayen i awen-ittwamren. I nukni, i steqsan lɛesker, acu ara nexdem? Iǧaweb-asen: Ur xeṭṭfet ara, ur deɣlet ara ula yiwen. Qeblet s lefraḥ ayen i awen-ittwaxellṣen d lijara. Medden merra ttrajun tisin n Lmasiḥ. Daymi ḥesben d Yeḥya i d Lmasiḥ, heddren akk fell-as. Yeḥya yenna-yasen: Nekkini ttbatiziɣ-ken ḥaca s waman. Lameɛna ur ittɛeṭṭil ara ad d-yas win izemren akter-iw. Ur uklaleɣ ara ad iliɣ ula d aqeddac-is. Netta ad ken-ittbatiz s Ṛṛuḥ Lqudus amzun s times. Ad iṣfi anar-is, ad yesserɣ alim deg yiwet times ur nxetti wara maḍi. Lameɛna irden lɛali, ad t-ijmeɛ di lemxezan-is. S waṭas imeslayen-agi am igi i d-ixebber Yeḥya lexbar lxir i wid i t-iḥessisen. Ɛisa isɛa imken 30 n ssna imi ibda ccɣel-is gar medden. Ḥesben medden d mmi-s n Yusef. Laṣel-is d mmi-s n Dawed, d mmi-s n Ibṛahim, mmi-s n Adem, d mmi-s n Ṛebbi. Yiwen wass, Ɛisa yedda di Ǧellil, ɣer wasif Urdun, ɣer Yeḥya, iwakken ad ittubatiz. Ma d Yeḥya ur yebɣi ara, yenna-yas: Acu ɣef i d-tusiḍ ɣur-i? Alaxaṭer yelzem-iyi ad ttubatiziɣ nekk s ufus-ik, a Ɛisa. Iǧaweb-as Ɛisa: Yelzem-iyi ad kemmleɣ mkul lferḍ lḥeqq, daymi ssutreɣ-ak ad iyi-ttbatiziḍ. Dɣa Yeḥya ixdem-as ayen i yessuter. Akken yeffeɣ Ɛisa seg waman, ldin igenwen, yers-d fell-as Ṛṛuḥ Lqudus am ṣṣifa n yitbir. Slan i ṣṣut seg igenni i d-innan: Wagi d mmi ameɛzuz, deg ufiɣ lferḥ-iw irkul. Ɛisa yuɣal seg wasif Urdun, iččur s Ṛṛuḥ Lqudus. Dɣa d Ṛṛuḥ-nni i t-iwwin ɣer lxali, anida ittujreb s Cciṭan 40 n wussan, 40 n wuḍan. Di lweqt-nni merra, ur ičči, ur iswi, ur illuẓ nezzeh. Cciṭan inna-yas: "Ma d tidet telliḍ d mmi-s n Ṛebbi, umer i udɣaɣ-agi ad yuɣal d aɣrum." Lameɛna Ɛisa iǧaweb-as, ittwakteb: "Llan leḥwayeǧ di ddunit n bunadem imeɛnen akteṛ n uɣrum. Yelzem-as i bunadem ad yaɣ awal n Ṛebbi s lekmal." Imiren Cciṭan iwwi-t ɣer umkan anida imla-yas irkul ddulat n ddunit ɣef tikkelt, inna-yas: "Ad k-fkeɣ ddulat-agi merra lakked lɛaḍima-nsen, imi d ayla-w, zemreɣ ad ten-fkeɣ i win i bɣiɣ. Lameɛna sɛiɣ ccerṭ. Knu zdat-iyi, ad iyi-tɛebdeḍ." Ɛisa iǧaweb-as: "Yelzem-aɣ ad nɛebd Ṛebbi weḥd-s, akken ittwakteb di lektub." Imiren Cciṭan iwwi Ɛisa ɣer Bit Lmuqeddes, isbedd-it ɣef ṣṣur n lǧameɛ, inna-yas: "Ma telliḍ d mmi-s n Ṛebbi, ḍegger iman-ik s wadda. Imi ittwakteb Ṛebbi ad yamer i lemlayka ad k-ɛassen, iwakken ur tleḥqeḍ ara aḍar-ik s udɣaɣ." Ɛisa iǧaweb-as tikkelt nniḍen: "Ur ttǧerrib ara ṣṣber d lḥenna n Ṛebbi." Cciṭan, imi d-iǧerreb Ɛisa s tiḥila-s merra, iǧǧa-t i kra n lweqt. Imiren Ɛisa yuɣal sin, iččur s tazmert n Ṛṛuḥ. Yiwen wass, Yeḥya, akken iwala Ɛisa iteddu-d ɣur-s, yenna-d: "Muqel, ataya izimer Ṛebbi itekksen ddnub n wat ddunit. D wagi ɣef i ken-nniɣ ad d-yas deffir-i yiwen imeqqren fell-i, imi netta yella uqbel i luleɣ. Armi d ass-agi fehmeɣ d netta i d Lmasiḥ. Lameɛna tura fehmeɣ diɣen, ttbatiziɣ s waman iwakken ara yettuḍher netta i Bani Isṛayil." Imiren, yeḥka-yasen Yeḥya amek iẓra Ṛṛuḥ Lqudus deg ṣṣifa n yitbir i d-yersen seg igenni ɣef Ɛisa. "Ula deg lweqt-nni, ur ssineɣ ara wi t-ilan," i d-yenna Yeḥya. "Lameɛna d Ṛebbi i d-iceggɛen ad batiziɣ, d netta i d-yennan: Win ɣef ara teẓreḍ Ṛṛuḥ iṣub yers-d fell-as, d netta i d win ara yettbatizin s Ṛṛuḥ Lqudus. Ma d nekk," i d-yenna Yeḥya, "ẓriɣ-t s wallen-iw, daymi cehdeɣ fell-as belli d netta i d Mmi-s n Ṛebbi." Azekka-nni, ibedd Yeḥya d sin ṭṭulba-s i ddan imi iɛedda Sidna Ɛisa. Mi t-iwala Yeḥya, yenṭeq-d: "Ataya izimer Ṛebbi." Imiren, sin-nni ilan yid-s qelben iman-nsen, tebɛen Ɛisa. Mi ten-iẓra tebɛen-t, yenna-yasen: "Acu tebɣam?" "A Sidi," i s-ǧawben, "nebɣa ad nissin anida tzedɣeḍ." "Iyyaw ad teẓrem," i sen-yenna Ɛisa. Dɣa ddan yid-s ɣer wanida yezdeɣ, qqimen yid-s seg 4 n tmeddit arma d lmeɣreb. Yiwen deg-sen, isem-is Andryus, iruḥ ad iqleb gma-s Buṭrus, yenna-yas: "Tesliḍ? Nufa Lmasiḥ!" Dɣa yewwi-t ɣer Ɛisa. Mi t-iẓra Ɛisa, imuqel ɣer Buṭrus, yenna-yas: "A Buṭrus, kečč d Semɛun, mmi-s n Yeḥya. Sya ɣer zdat ad k-semmiɣ Aẓru, yeɛni Buṭrus." Azekka-nni, akken ikker ad iruḥ Ɛisa ɣer Ǧellil, iwala Filibus, izedɣen di Bitsayda, taddart n Andryus d Buṭrus. Dɣa yessiwel-as ad iddu yid-s. Imiren Filibus iruḥ ad iqleb Natanayel. Imi t-yufa, yenna-yas: "Ay a gma, nufa Lmasiḥ, win ɣef i yekteb Musa, ɣef i hedren lenbiya nniḍen. Isem-is Ɛisa, mmi-s n Yusef, win izedɣen di Naṣira." "Naṣira?" i d-yenṭeq Natanayel, "ɛni yella ayen yelhan i d-iffɣen sihin?" "Iyya ad teẓreḍ iman-ik," i d-iǧaweb Filibus. Akken i qerben ɣur-s, Ɛisa yenna-d: "Ataya, s tidet yiwen Isṛayili, ur nesɛi ara deg-s ddɣel." Natanayel yewhem mi yesla imeslayen-agi, isteqsa: "Amek i tessneḍ?" Ɛisa iǧaweb-as: "Ẓriɣ-k seddaw tnuqlet, uqbel i k-siwel Filibus." Natanayel yenṭeq-d: "A Sidi, d Mmi-s n Ṛebbi ay telliḍ, d agellid n Bani Isṛayil." "Ɛni ɣef annect-agi i tumneḍ a Natanayel, imi k-nniɣ ẓriɣ-k seddaw tnuqlet?" i yessuter Sidna Ɛisa. "Ad teẓreḍ leḥwayeǧ iɣelben tigi. Nniɣ-ak ṣṣeḥ, Ad twaliḍ igenni yeldi, lmalayek Ṛebbi ttalin ttṣubbun ɣur-i, nekk ilan d mmi-s n bunadem. Di lweqt n lɛid lfaṣḥa, mi Ɛisa iruḥ ɣer Bit Lmuqdes, yufa di lǧameɛ wid ittnuzun iɛejmiyen, wlid itbiren. Llan diɣen wid ittṣerrifen iṣurdiyen. Ɛisa iqem lmecrab deg umrar, issufeɣ-iten akk si lǧameɛ, ama d lmal, ama d medden. Ineqlab ṭṭablat, issenɣel-d iṣurdiyen-nsen, yumer-asen i yigad ittnuzun itbiren ad ffɣen syin, yenna-yasen: "Ffɣet syagi, ur ttarrat ara axxam n baba d ssuq." Mektan ṭṭulba-s ayen ittuketben: "Anṣaḥ i sɛiɣ i uxxam Ṛebbi, itett-iyi am times deg iɣsan-iw." "Wi k-ifkan lḥeqq ad txedmeḍ akkenni?" i t-ssutren imeqqranen n Wudayen. "Ma d Ṛebbi i k-ifkan lḥeqq, sken-aɣ kra n lɛalama i wakken ara nissin annect-agi." "Yerbeḥ," i sen-yenna Ɛisa. "Ataya lɛalama ara ken-sekneɣ. Sseɣlit lǧameɛ-agi, dɣa di 3 eyyam ad d-uɣaleɣ ad t-bnuɣ." Amek i s-jawben s zzɛaf: "46 iseggasen i xedmen deg-s uqbel i d-yuɣal lmuqeddes, kečč ad t-tbeddeḍ di 3 eyyam?" Ma d Ɛisa, lmuqeddes ɣef i ihedder d lǧetta-s. Imi d-yeḥya seg lmeggtin, ṭṭulba-s mmektant-d awal i sen-yenna ass-nni. Dɣa umnen lektub d wayen i sen-yenna Ɛisa. Imi ẓran lɛaǧayeb d leɛlamat i yexdem Ɛisa, aṭas i yellan di Bit Lmuqdes lweqt n lɛid, umnen ila d Lmasiḥ. Ma d Ɛisa, issen ixemmimen-nsen, ur iḥwaǧ ara win ara s-yinin ayen ilan deg ulawen medden, ur yumin ara yis-sen.